TMTV channel-or torfóttun aijja 23 tarík Julai 2025 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Julair macór 21 tarík hañzinna rajdháni Naypyidaw mazé Bormar foreign minister-e rajdháni Naypyidaw asé dé Bangladecór ambassador loi dola óiyore duní decór taallukatoré mozbut goríbolla ar duní decór dormiyanor mazé cót cót gorí bebsá gorí ókkolor ham barái barái goríbolla buliyore héndilla mocuwara goijjé, en hoiyore Bormar militarir hókumotor torfóttun elan goijjé. Bangladecór hókumote Bormar de Bangladecór Arkan state-or border façiyore duk fadde pablik ókkolore modot goríbar program goijjé dé mamla iín óiyore baade héndilla Bormar de Bangladecór hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol ek eza mocuwara gorér, en hoiyore news ókkolor mazé leikké. Héndilla Bangladecót asé dé Bormar ambassador Kyaw Soe Moo hoóde híbayó Bangladecór National Security Advisor Honorable Doctor Khalilur Rahman loiyoreyó goto Julair macór 15 taríkor mazé héndilla dola óiyore mocuwara goijjé, en hoiyore news ókkolor mazé leikké. UNO Secretary Antonio Guterres Bangladecór mazé sófor goijjé dé thaimor mazé Arkan state-ot duk fadde pablik ókkolore Bangladecór border-ottu goliyore modot goríbolla buliyore héndilla Bangladecór interim government-ore mocuwara diyore baade Bormar militarir hókumote mamla iínor babote héndilla báfa sinta goríyore duní decór hókumotor zimmadar ókkol mamla iínor babote héndilla dola óiyore mocuwara gorér, en hoiyore Bormar siyasotore báfe dé murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Kintu UNO Secretary Antonio Guterres-e héndilla aros goilleyó Bangladecót hókumotor torfóttun border façiyore Arkan state-ot modot goríbolla program gorédde yíanore Bangladecór kessú siyasi party ókkol naras ónor zoriya, kenkua gorónor zoriya mamla híanore tíya gorai raikké, en hoiyore Bangladecór interim government-or zimmadar Muhammod Yunuse Julair macór 6 taríkor mazé decór babote tokorir goijjíl dé héçe héndilla boyan goijjé. Bangladecór mazé Julair macór 21 tarík dinor 1 baijjé dé thaimor mazé Bangladecór Dhakar Uttora buli hoiyore zaga asé dé híanor Milestone College-or mazé Bangladecór háwawir military ókkole plane ekkán loiyore training dedde thaimor mazé accident óiye. Accident ónor zoriya aijja last hóbor fa mozin manúic 30 zon foijjonto moijjé. Héndilla kessú hom 70 zon foijjonto zohóm óiye, en hoiyore Bangladecór Dhaka Tribune News-or mazé leikké. Mamla yíanor babote Bangladecór eskuliya fuain ókkole ehón rastat neeliyore hortal gora cúru goijjé. Bangladecór eskuliya fuain ókkole hortal gorédde héçe Bangladecór hókumotore fañssán corotor uore demand goijjé. Foóila sátor mazé mori giyé dé hítarar nam adde thíkana elan goríbolla, híyar baade zohóm óiye dé hítarar nam thíkana elan goríbolla. Plane báñgiyore accident óiye dé zagar mazé military ókkole mastor ókkolore beizzoti goijjé dé híin maf saibólla. Moijjé dé eskuliya fuaindor ekzonor, héndilla zon zonor hótifuron ítarar bafmare dibolla. Híyar baade ziín niki Bangladecór mazé héndilla accident óde hóraf plane ókkol asé híin loiyore training nodibólla, security-r biccác gorí fare dé héndilla ehónor gom gom plane ókkol loiyore training dibolla, ar training dede thaimor mazé pablik ókkol nai dé héndilla zaga ókkolor mazé training dibolla buliyore eskuliya fuain ókkole demand gorér. Hortal gorédde eskuliya fuain ókkole rasta gáñth bon goríyore héndilla gari gura solafira gorí nofare fán héndilla hortal gorér. Eskuliya fuain ókkole hortal gorédde ibá siyasiti lainor mazé fara zaibo dé iínor babote Bangladecór interim government-or torfóttun beca beci sinta gorér, en hoiyore Bangladecór Dhaka Tribune News-or mazé leikké. Gazar mazé bekusuri pablik ókkolore mari féledde, zulum gorédde, genocide gorédde mamla iínor babote sára duniyar 28cán foijjonto dece miliyore condemn goríyore elamnama ekkán nelaiyé. British, Australia, Canada, France, Italy, Japan, New Zealand, Switzerland, héndilla 28cán foijjonto dece miliyóre Julai macór 22 tarikor mazé sain goríyore elannama híyan nelaiyé. Elannama híyanor mazé Palestinor mazé bekusuri manúic ókkolóre mari féledde iín joldittú joldi bon goríbolla. Héndilla uwaiccá tiriccá duk fadde pablik ókkolé dol óiyoré modotolla buliyóre entezar gorédde thaimor mazé bumbari goríyoré manúic ókkol maredde iín war kraim. Hétolla buliyóre Israilor hókumotor torfottún joldittú joldi iínoré bon goríbolla 28án dece sain goríyoré Israilor hókumotoré héndilla aros goijjé. Israilor hókumotor torfottú mamela yiánoré inkar goríyoré elan goijjé. Israilor hókumotor torfottún elan goijjé dé héçe Hamas ókkolé elan gorédde iínoré saiyóre 28án dece héndilla kandem gorédde elannama nelaiyé dé en hoiyóre boyan goijjé. Israilor militari ókkolóre etek gorédde héndilla hamor mazé Israile héndilla etek gorédde en hoiyóre elan goijjé. Kintu héndilla elan goillé yó yíanti 2 dinor bútore Gazzar mazé héndilla hána fanilla buliyóre dol óiye dé manúic 100or uore Israile guli mariyóre mari féille en hoiyóre Palestinor Health Ministeror ofisor torfottún elan goijjé dé yián Al Jazeera Newsor mazé leikké. Goto hailla mongolbar yó cóta cóti manúic ókkol héndilla modotolla buliyóre, hána fanir cis ókkololla buliyóre dol óiye dé entezar gorédde thaimor mazé guli mariyóre Israilor militari ókkolé mari féille en hoiyóre Al Jazeera Newsor mazé leikké. Goto hailla Palestinor mazé hána fani hái no fariyóre uwaiccá tiriccá manúic 15 zon moijjé, héçe gura fuain sairjon cámil asé en hoiyóre Al Jazeera Newsor mazé leikké. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.